CPIꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯈꯪꯕ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯈꯪꯕ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤꯔꯦꯟ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯟꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯤ CPI ꯂꯣꯏ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯅꯦ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯡꯖꯦꯜ CPI ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯇ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦꯌꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ CPI ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ CPI ꯄꯣꯁꯇꯤ CPIꯅ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯆꯕꯅꯤ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯒꯨꯂꯤ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯅ ꯒꯨꯂꯤ ꯊꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯐꯪꯉꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ CPI ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ CPIꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯆꯕꯅꯦꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯃꯣꯅꯔꯅ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯦꯟꯊꯥꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯟꯗꯣꯁꯤꯡ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯒꯦꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ CPIꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅꯕꯨ ꯍꯦꯜꯂꯝꯃꯦꯅꯦ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯇ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ BJPꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯡꯊꯦꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ CPIꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯊꯣꯛꯁꯤꯡꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯟꯖꯥꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯡꯃꯊꯦꯟꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄꯃꯛꯇꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯕꯁꯦ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯀꯤ ꯃꯤꯅ ꯆꯤꯟ ꯊꯤꯕꯁꯦ ꯀꯣꯏꯂꯥꯗ ꯊꯥꯕꯗ ꯍꯧꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯟꯗꯣꯟꯁꯤꯡ ꯇꯥꯔꯨꯅꯨ ꯂꯧ ꯄꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦ ꯏꯅꯔꯤꯌꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯧꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧꯃꯛꯇꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯂꯧꯗꯣ ꯇꯥꯡ 3 ꯐꯥꯎꯇꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯕ ꯇꯥꯡ 3 ꯁꯤꯐꯥꯎꯇꯅꯤ ꯇꯥꯡ 3 ꯁꯤꯗ ꯂꯧ ꯈꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗꯤ ꯀꯨꯏ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗ ꯃꯩ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯄꯤꯆꯤꯔꯣꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯗꯨꯒ ꯅꯦꯠꯋꯥꯛ ꯐꯪꯗꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯁꯤ ꯅꯦꯠꯋꯥꯛ ꯐꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯇꯥꯗꯦꯕ ꯗꯥꯛꯇꯔꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ CPIꯁꯤ ꯅꯦꯠꯋꯥꯛ ꯐꯪꯗꯕ ꯇꯥꯗꯦꯕ ꯇꯥꯃꯣꯅꯔꯅ ꯆꯍꯤꯁꯤꯃꯇꯗꯤ 이buꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯂꯦꯞꯄꯁꯤ ꯇꯣꯛꯈꯣ ꯑꯩ ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯇꯦꯟꯊꯥꯏ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯅ ꯌꯥꯗꯕꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ CPIꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ 마부 핫게다버제 당원을 또 좀 내려는데 그 핫던 거 말어 왕진기 이봉어 공론 보이전시 정절러거디 마 하라네나 보이 마도 더 보이전시 보이 보피기 그네가 마따마도다 망고는 피가 나도 마 핫키 그네가 아 당원은 너 그 사오디야 마 시여니나 MP기 보다 MP기 보다 마이나는 boleh 보다 Manipurgi Chief Minister Ibu Bina Magi da magda Kuna ba Matang tudani Tamu narana salyo ta hausi Adu gum ba Mi adu da Langten de ba CPI singina Vote pig dam nahi 아이기 이마 이빠 하려고
ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯗꯨꯗ ꯂꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯍꯨꯛꯀꯅꯩꯅꯦ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯨꯅꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯃꯤꯇꯤ 900 ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯕꯦꯂꯥꯝꯕꯥꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯃꯦꯟ ꯇꯣꯠꯂꯒ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯊꯛꯄ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ marang tauba kamu tu ni kening tauda tu apa yang semennya nang betul tuat tauba kamu ni apa? Ada yang ni kau konjali tuat nana ba, yau nana ba apa yang kau bonari mai shoy nampak ni. Kau itu singa binu, ada yang kumpul ni biar deh. Asyik kau naba, kau ini thongna, mau kau ini thongna ji, senga ji, kalau mau thongna no, tilau jangan kau pak. Khang nang ba tilau janam khoba chana siam naga internet thagal pa masi moi bandap ni bakoi boje aduni akoi ginante agoi daduna te iya da sale ba thamban je mai cheng na salan ba mai cheng na salan laga iya takta au bai shin da mai cheng na thamban do sal ga nei ba anei ba chang han da na ba na ye ta mayam da koi committee na ngak chen ba adu ne koi ki thok ti ma koi di adu na te meeting ja ba matam da meeting hau ro ba hau dri ba akoi la ge ko la ge ya ji ngang nei ba ma koi da du na te la ge tilau janam du kho ba ho lo mo asina mo leba dera mai ni siam do ri no ba asina leba siam do jika mai siam do ri no ba sina siam do ri leba jika mai siam do ri no ba ei hang ning ne ba hawang ni ba tung gi angang sing la ka do ri ba sakhi ka do ri ba asi gi wakhal lom de lai te ba nisai ba de loi na taw re ba bo chi da ma koi na nungai ba da tang tare phau ta ni moi nungai ga do ba sari thali nom ta kan de sak cha na ba gi sat pa le ko ni sak cha na moi le te maram ni matang kui na sa ba phang da dan la ba ni na sin bong mo jeng gi cha ba di instrument da sa ba 타경이 띠띠띠띠 좀 잡아 세히 망아 막고기 잡나 타는 오션도이니 마도고 막 캐는 마양도 뭐 강대 내가 펑덤이나 마세 마이 첸첸 하이드거디 뭐 ଜ୍ଞ안 따라로이 따수 따라로이 아코인 하이드나 저 따라로이 아코이 김이 식천지 아드나 ai matang chuai da ai hai ja da ba akoi ji nupi committee sing ai koi na hai na pi tau gunu ji yau ga na te sabam da sajit than na ba tham je saning da na thori tha da ga sa ga da so to yau ri adu wai na hai ja ngi lam pangen na lam hai ba san je Saya jauh tu bani. Migi hingga dah sanggup lebih saya jauh ni. Malam maduna, aku ina thamliba, aku ina khali bawa kalor, asyik Pajana sangni naraga, wangjung tenda kendragi, si pongam gojen bu. Aku ini, miul oina thagatuna, lamdam masigi, sebab sahabat kita ba, laga dah ba, tahu dah ba, jangan masih bu, mapung phabu, henji hai bu, apa ni tangga ai, memang itu.